States with their capital and languages spoken. Andhra Pradesh, capital Amravati. Telugu, Urdu. Arunachal Pradesh, capital Itanagar. Maji, Akka, Tajin, Mango. Assam, capital Dispur, Assamese. Bihar, capital Patna. Hindi, Urdu, Maithili, Bhojpuri. Chhattisgarh, Raipur, Hindi. Goa, capital Panaji, Marathi, Konkani. Gujarat, capital Gandhinagar, Gujarati, Konkani. Haryana, Chandigarh, language Hindi. Himachal Pradesh, capital Shimla, language Pahari, Hindi. Jharkhand, capital Ranchi, Hindi, Santali. Karnataka, Bengaluru, Kannada, Konkani. Kerala, Thiruvananthapuram, Malayalam. Madhya Pradesh, Bhopal, Hindi. Maharashtra, Mumbai, Marathi, Konkani. Manipur, Imphal, Manipuri. Meghalaya, Shillong, Khasi, Garo, English. Mizoram, Aizawl, Mizo, English. Nagaland, Kohima, Ao, Sima, Lota. Odisha, Bhubaneswar, Odia. Punjab, Chandigarh, Punjabi, Hindi. Rajasthan, Jaipur, Rajasthani, Hindi, Mewari. Sikkim, Gangtok, Bhutia, Nepali, Lepcha. Tamil Nadu, Chennai, Tamil. Telangana, Hyderabad, Telugu, Urdu. Tripura, Agartala, Bangla, Kokborok. Uttar Pradesh, Lucknow, Hindi, Urdu, Awadhi, Bhojpuri. Uttarakhand, Dehradun, Hindi, Kumanoi, Garhwal. West Bengal, Kolkata, Bangla. Union territories and capital. Andaman and Nicobar Islands, Port Blair. Chandigarh, Chandigarh. Dadra Nagar Haveli and Daman Diu, Daman. Delhi, National Capital Territory of Delhi, New Delhi. Jammu and Kashmir, Srinagar, Jammu. Lakshadweep, Kavaratti. Puducherry, Puducherry. Ladakh, Leh.